بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauliray dito mga kakasisin Allah Ta'ala tiranan. Dari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu ha kabiaksahan. Humatud na isab kami ganap pangadyan. Maun pahadarat sing kamu. Harin din nasadya inabutan sin suara ini. Adapun ing ganap pangadyan, hiatud na mo maun pahadarat sing kamu. Ayat kauhaan tag-isa, paayat hikakauhaan tag-dua. In ayat nasabut Suratut Taubah. Mga kakasisin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ayat ini aun pawaita sin Allah Ta'ala kaummati na pusan. Kaya waita anday sabin ummat na kauna. Sarawa in pawaita antud amunain ummati na pusan. Unin pabaita yan, pabaita kakuyaran daing hatuhan kanila. Mga anak ka po, misan sadyan pabaita, sintao patao, pabaita kakuyaran, tamba manambay kuyag sintao. Bangkat mamangkating kuyag sintao, malaing kanin nagpakuyag kaniya tao. Ini mga tuan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nagpakuyag. Hinda siyo impia kuyag yan. Muna impia kuyag, alladhina amanu. Amin mga sila, piyarayaw nila, impamarat saya nila patuhan, haitikad nila, haswara nila,
iban hapito ang gauta baran nila. Amanu billahi wa rusulih. Iagad nila insalakan pag-iman. Tujuh pa Tuhan. Iagad nila insalakan pag-iman. Tujuh pakanabihan iban karasulan. Nababinyad to salakan dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuti ka iagad nila. Yubashiruhum rabbuhum. Pagaitaan sila sinallahu ta'ala, singkakuyagan kanila. Himuyagin Allahu ta'ala kanila, sabab sinwala sila miutas di nga kabayaan sintuhan, haatay nila, haswara nila, hapituang gauta baran nila. Yadto imuna-muna piyakuyag sintuhan, ini karwa, wahajaru, amoy mga sila naglain day nga hula mangi pahula marayaw. Amoy mga sila naglain day nga mangi pasarayaw-rayaw. Amoy mga sila nagpinda day nga maksiat papagtaat iban pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakuyag sila dusintuhan. Ini katu piyakuyag sinallahu ta'ala. Wajahadu fi sabilillah. Nagluwas lungsad sila. Diunit nila na indugo nila iban sinyawalihan nila pakabayaan sintuhan. Li'ila'i kalimatillah. Mag-angkat sing kabayaan sintuhan. Magpalindog sing kabayaan sinallahu ta'ala. Nagluwas lungsad sila kabayaan sintuhan. Biampusihim wa amwalihim. Ginhawabaran nila, nyawalihan nila, iban pangalta nila, piagmurabbal nila pakabayaan sinallahu ta'ala. Dahil nga sa babyad to. Akuyakun sila sintuhan. A'zamu darajatan 'inda Allah. Sa taas-taas darajat. Sa rayaw-rayaw darajat. Sa mulya-mulya darajat. Bukon darajat sintao patao. Darajat sintao patuhan niya. Mga anak po. Bangkuyaranin tao. Antara sintahu dihilan siya darajat makakuyag in darajat yanugara sintuhan hamang nasab. Wa ulaika humul faizun, ibanin sila yan halawang paruntungan. Di sila maghinang sinhinang kalugian, inhinangon nila paruntungan. Hinang sin atay paruntungan, hinang sin suara paruntungan, hinang sin pituang gauta baran paruntungan. Parman sinallahu ta'ala, yubashiruhum rabbuhum. Kakuyakan nila dengan Allah ta'ala. Birahmatin min. Unang kakuyakan yan, rahmat sinallahu ta'ala kanila. Unin rahmat yan, pagkakila. Mga anak ako, talago-lago na naglalago. Takla sa bayaran, kumpiyo. Manawag tawagin tao katahantan maglasa. Sa wala dunin na tulan kabayaan sintuhan. Atulan hinang-hinang napakaniya pa kaniya. Ngayon, patuya ko sila sintuhan. Dan kabayaan sintuhan. Wari tumanan.
bukun pahat rahmat. Iman na tidak sintuhan. Kaya ridaan sila sinallahu ta'ala riha dunya awla-awlad lawakhiran. Maita sila yan kaya ridaan. Di na sila kaastulan. Yung kaya ulungan na sintuhan, di na kaastulan. Imbar iman usugi wambar iman babae di sila mutas deng harahmatillahi waridwan. Deng harahmat sintuhan iban kuyag rida sinallahu subhanahu wa ta'ala kan. Maita sila yan yanug haraan rahmat. Maita sila yan yanug haraan kuyag. Wajib dan khusus. Allah subhanahu wa ta'ala. Sino nagparagbos yan? Pinkabayaan pintuhan doon kanila. Kanabihan iban karasila. Insiyaru awamirillah. Jika itu na parang susunod hakabayaan sintuhan. Wala sila miutas salakan. Ini karwa. Wa ijtinabu nawahillah. Liyayuan nila. Iliyangan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Asabab sinduayan birahmatihi wa ridwani. Rahmat sinallahu ta'ala. Iwan rida sinallahu ta'ala. In luna'niya jannatin lahum fiha na'im. Pahulaun sila hasulga. Naimun mukim. In ni'mat iwan sing karayawan halawm sin sulga yan nanistar. Di kau sumuhun. Di makasumu ing karayawan hasulga. Ing karayawan di adunya ino sumuhunin tao. Siyo muna habadyo yawn, pindahan. Siyo muna taumpa yawn. Siyo muna hasasakatan yawn. Ing katan nyari adunya paniya. Magkapasaw. Inadlaw akhirat baqiya. Dahil nga sabab yan, in bariman usog, iban bariman babae, iyakad nila yung kabayaan sintuhan hadunya, iban iyakad nila yung kabayaan sintuhan hadunya, dahon paadlaw panak. Mga anak po, daimun, daimun, kakalayang kata. Di maghublaw ing karayawan. Ing karayawan day nga taong karon doon mahig. Dapon ing karayawan day nga Allah subhanahu wa ta'ala day hindi hadunya sambil paadlaw ka na. Mga kakasisin Allah ta'ala. Amo yan yung panindog simbar iman di hadunya. Aula-aula yari kita niyong hamasa. Nakawidda di nga kataan masa. Ing karayawan yanug hara sinallahu ta'ala ha ummatini. Habang man sila. Tumulog iban pumito. Magpag-ipon pa subhanahu wa ta'ala. Di sila sumutwayo iban masarap. Allah subhanahu wa ta'ala. Alman sunnah
simahating wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Kaya paramahan sila paghula. Rayaw-rayaw. Way kulang halaw man niya. Dahil nga sabab yan, niya niya, ini mataw din kulang. Naglalawagin tauhaw ninyo ko. Dahil nga sabab yan, tumulak madto. Panahon madto. Sabab, way rundun hawla niya. Way rundun halaw kaw man niya. Andukay. Inhasul ka na'im. Yuk. Allah subhanahu wa ta'ala. Tatawkat ang pintura. Amin janji sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lahihan yung kanya itatawa. Napatay nila. Kaya nga kabagyan, parman sin Allah ta'ala. Khalidina fiha abada. Patutugon na mo, pakakkalon na mo sila halawm kasanyangan. La nihayatala. Way na ending niya, way na kahinapusan niya. Inyariha dunya ini, aun ending niya. Bang aun beginning, aun ending. Bang aun panagnaan, aun hinapusan. Sinadlaw susungon, way na hinapusan niya. Khalidina fiha abada. Parman sin Allah hulaon na mo sila surga kin paghula katkal halaw nikman. Innahu ajrun azim. Naita na mo sila yan pahulaon dito. Hasabab sinhinang sinatay nila. Itikad nila marayaw. Hasabab sindila nila, insuara nila pamarayaw. Hasabab simpito ang gauta baran nila, inhiwal nila pakabayaan kataan si mahasut si mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala. Na, parman sin Allahu ta'ala, inna Allaha indahu tabunnal tu di mahasut si mahatinggi tunggal da isa-isa niya inaun. Wayroon haipon niya. Bang aun din haipon niya rin atuhan niya. Ipaparat sa sadyakan niya, ipapaingat sa sadyakan niya, in iyaun din hatuhan niya, baran niya, iban sing kagunahan niya, milkun lillah, in nagpapanjarian, in magbabaya-bayayan, Allahu subhanahu wa ta'ala imbar iman. Tiyay mak nilayad to. Yung sud nilayad to pagkabayaan sintuhan. In sila abdun min ibadillah. Ipon sila sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Bukod sila ipon sin napso nila. Bukod sila ipon sin akal nila. Bukod ipon sin syahwat nila. Sarawa abdun min ibadillah. Ipon sila sin Allahu Ta'ala, bukon sila piyahunitan, bukon sila piyasigpitan, kagawa piyaluhay ingkatan, pagkaradyaan, bang habang man sila magad, haatulan sing kabayan, subhanahu wa ta'ala. Ajrun azim. Tunggal dahin Allahu Ta'ala, magdirihil tungbas, pamano siya. Ay nga sabab magtulong tawang sadya kabayaan sintuhan. Ada punin tumumbas. Nagdihil. Iwan sindihilan. Allahu subhanahu wa ta'ala. Indahu ajrun azim.
Allah subhanahu wa ta'ala ra in mang dirihil di pagkawayhan. Allah ta'ala ra in mang nunungbas dahil di hadunya temporary adlaw ka na takkan. Mga anak ka po, amo yan yung panindog sinbar iman usog, iban bar iman babae. Amod tin ayat, mas sakitan niyo hadis sin nabi, wasihat niya mga sahabat, ubos na mga sahabat, kita niyo na wasihatin. Wasihat po Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد لا يحسن خلقه ang niagaruning kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala haraakan iban haliangan maabot niya. Asabab sin sarayaw-rayaw pangaddatan niya sa mulya-mulya darajat hadlaw kana. Mga anak ka po, imbar iman usog, iban bar iman babae. Asabab sin pag-ibadat nila patuhan, ununo na ibadat, marayaw addat nila patuhan. Marayaw addat nila magkahin. Way magigil, way magjangki, way mag-abbo. Yan yung mga barima. Naaturan niyo kunin masa na ito ini. In Yahudi abbuhan, in Nasara abbuhan, bata maasabuhan. Imbar iman usugi wambar iman babae di. Maita bi husni khuluqihi sabab parayaun niya in lakujangang niya inadat niya magtuha. Hauno niya na parayaw hapag sambahayan. Hauno niya na parayaw hapag puasa. Hauno niya na parayaw hapag haji. Hauno niya na parayaw, hakatanda akan pardo iwan sunnat. Dahil nga sabab yan, paman sinallahu ta'ala, panabi nila kay napusan, wa innaka la'ala khuluqin awim. Sa punal tuod, ikaw na yan, inisyo. Paman sintuhan, panabi. In sarayaw-rayaw pangaddatan. Mga anak na po, bangsa jari mayawin addat si Manu siya panagtuhan, sila na imasan niya nga papawsing kumi. Na, nagparayaw man addatin tao patao. Sa mangi sila addat patuhan, nakitaan yun hindi matunga pang amasan na tuwing. Ano yung mga tuhan? Na, yung mga bariman usog, ibang bariman babae. Harayaw simpangaddatan nila, madawhat nila in darajat sa taas-taas, dirihilan sinallahu ta'ala hadlaw akhirat. Uno yan, sarapul manajin, sarayaw-rayaw hulaan. Asabab simpangaddatan nila. Bunga singkatan ibadat nila, pangaddatan, maaddat magtuhan, maaddat man sila magtuhan, imbungan niya, maaddat sila magkay. Way magigil, sabab sunog. Way magagjangki, sabab sunog. Way mag-abbo, sabab sunog. Uno'y sunog yan? Sunugun ingkatan karayawan mo. Meta yan. Nagabuhi iblis. Nangigil iblis.
Imbar iman usog, iwambar iman babay, bukun. Paba. Iagad nila, indaakan, iagad nila, tiangkisan, inliang. Na. Insangi isab pangadatan, innahu layablu bisu'i khuluqihi asfal darajatin fi jahannam. Intaw mangiaddat magtuhan. Mangiaddat magkahi. Yadto habuli sinapinal ka jahannam wal iyadu billah. Naun taw magilalaungan, intaw yung long niya maaddat magkahi. Maaddat pagkahi niya, maaddat kataan. Sa yung problema lang niya, bukon siya maaddat patuhan. Ayan mga tuan. Dahil nga sabab yan, in iman, pamarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala, natatapil iwan sindayaw pangaddatan. Bang siya takaiman na, ang pakimugdan ng pag-iman niya, marayaw ninaddat niya. Parayaw niya ninaddat niya magkahi. Sa mangi siya pa Allah Ta'ala lubo. Yan mga tuan. Nga sabab yan, imbar iman usug, ibambar iman babae. Di sila mutas, dahil nga kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaru wa wasihat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bang niya ini mahinang. Fakad faja fid dunya wal akhirah fawzan azima. Sa bunnal tuod, magparuntungan siya. Di hadunya, iban, magparuntungan siya, hadlaw ka na. Uno yan mga tuwa ni karwawasiyat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-khuluqul hasan yujibu aw yazilul khataya kama yujibul ma'al jalid. Intao marayaw pangaddatan niya, may tak marayaw, iagad na natulan. Bukon atulan halawm singkaw man niya, bukon pangaddatan niya po niya, bukon pangaddatan sila siya niya, bukon pangaddatan na kauman niya, karawa pangaddatan hindo sinarama, piya na sin jawab sin Nabi, khuluquhu al-Quran, in pangaddatan hindo kanya, amunin na Quran. In tauyan, kalanuan siya ray nga dosa. Biya sing kalanu sin tubig halummi. Uno-uno na lummi. Kalanuan sin tubig. Na imangi at dati siya, biya na sin lummi, lanuan mo sin lummi. Buling. Ini paglano mo buling, na way nabihan. Bangin buling, lianuan mo sin tubig. Atawa imbangun bunim pisak, lianuan mo sin tubig. Lumano. Na tuan inaddat marayaw. Kalanuan niya indusa. Biya sing kalanu sin tubig hakatan lumi. Ayan mga tuan. Nain tao mangiaddat. Biya simbuling, lianuan simbuling. Biya simpisak, lianuan simpisak. Biya sinjamban, lianuan sinjamban.
Amo yan mga anak po. Na hikatu wasihat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum bunnal tuding kamu yan lan tasaun nasa bi amwalikum di niu karausan dihilanin tausin taud sinsinin di aula-aula masa time di niu karausan dihilan sinalta niu manusia sambil halaw bahay mo biya din hawa tumagawa walakin yasa'hum minkum tumagawa karihilan niyo sa plag karayawan imanu siya usog babay maasbata nagkikita iban wala buhi iban patay harwa parakala hika isa husnul khuluq harayaw pangaddatan dahil sa babianin tao marayaw pangaddatan mataod sarak ka magsarak ka siya haatulan kabayaan sin Tuhan mangdihil siya kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala husnul khuluq. Hindayaw pangaddatan. Ako na bugtaw. Misan niya kulong narihilan si nadlaw-adlaw. Bangman marayaw raaddat niya ka. Di mabaya dihilan si. Di mabaya dihilan bulawan. Sa ingkabayaan kulong niya, dayaw pangaddatan. Imbiyahon din baliskat. Sana kulong niya bibusulan, bibutigan, bangman matawd din unok. Martabat. Yahudi ban Nasara, bihad pinilalaungan nila. Sumagawa, inindo sinarama. Di mo karausan dihilansi ni manusia. Karausan mo. Dihilan karayawan hasabab sin dayaw pangaddatan. Ahabbakum ilallah. Kalasahan kamu sin Tuhan. Wa akrabakum ilallah. Iwan masuok kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyadin na. Nag-agad pa. Marayaw naddat mo. Mamurakaw harijiki dihil kayo. Yan mga Tuhan. Nah, ini karua. Bastul wajh. Wasihat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Puas sindayaw mo kasuddahan. Puas sindayaw mo pangaddatan. Masawaim pamayhuan. Bukon nagkukumod kamiyas. Anak at bastul wajh. Masawaay mo ka. Maingat mangampung, maingat manugsog. Di siya malawa kampung. Masana ito ninabaliskat. Di malawa habakay. Magpangtungod minsan, magpangtungod makarwari, mag-ingat ti. Kalawa, imbakay niya, ing classmate niya. Kaingatan niya rin haruhul si kiparhulwuho. Impangtungod niya rin kanina niya, pangtungod niya rin kanama niya. Hindi lang, hindi syubha yun. Ayaw. Unod ugat mo siya. Misanda kuman dayaw pamayhuan.
indayaw pamayhuan syarak ka. Tabasyumuka liwajhi akhika sadaka. Insawaay mo kamu, indayaw pamayhuan mo, papagkahim mo, na kapag sarak kakaurihilan kau sintuhan pala, sarak ka. Nahipo na kau sing karayawan, nagsasarak ka pa kausin, nagsasarak ka pa kau, uyong ka. Mga anak ka po, amuyan imbar iman usug, iwan bar iman babay. In Yahudi wan Nasara, baliskat. Ipangasubura sana kulong na bangisiyo. Ay ikaw tumangad sim pangasubur, magwak. Kampung mo sa ako nilaw. Bastul waj, sawa ay mo ka nalawa tuhan, masana to ini. Dahil nga mga sabab, ina iwan ama, di niya pagbaytanin anak niya sing kampung niya ring aside niya. Damik kaya ni ama. Im magbayta dakuman, guru. Nalong, anak, ama iwan hina tao mapuka, kuri ako pagbaytaan. Nga anak ka po, magsama-sama kita niyo, magpaingat. Sabab, aun biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hapang tungod niya kanali. Adlaw susungon amunin masatay ni. Maglasa malawak. Maglawak magpuo. Tanda niya, malasa na habagay ring hainay wanama. Yung tanda niya, malasa na harugay dahil simapo. Yaw. Sa kato tani umaas, ama, iwan ina, tuway pagbaytaan. Tu, mangmuka kita ninyawon, amaun mo, inaun mo. Asi pamarayaw. Dia raha marayaw. Sakali, baka niya ibang classmate niya. Oo, manjaring niya do. Yung matawd bagay, matawd din karayawan niya sa bunga, sinlasan niya, pakampung niya, pausbawaris niya, paunod-ugat niya. Sayan mga tuwan. Nah. Husnul khuluq. Dayaw pangadatan hindu sintuhan panabi, hindu sinjunjungan alayhi salatu wassalam, katutan niyo magsarak ka pag-asip sawa ay mo pa. Ay mo palagwalaw mo, waya ko iasip. Iyuman ko na lang na, waya ko iasip. Way pa siya nabiyaksa. Yung kabiyaksahan niya, naggugumod kamiyas. Wala tusya'ir khadda kalinnas. Ay mutakiringan, imbayhu mo, iwan sinagawa mo, ring hataw. Bang aw ni mo yung kay mo, aw ni masip kay mo, asip. Awla, salam. Bang kau wala iasip, way ikaw, imang, kung muna si pugtod ako, naimbaras ako, iyuyuman ko na, way ako yasi. In nagdaak kay mo Allah subhanahu wa ta'ala, nahipo na kausing karayawan. Hauno mulang galo na sipa. Tunyukan da sinatay, tunyukan da sintuhan yung pangatayan niya. Sabab,
hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala tu'minu hatta tahabbu. Bukun kamu beriman sehingga maglasa kamu. Kaya nga sabab yan, iman iwan sin paglasa. Tapil. Iman iwan sin lasa tapil, dayaw pangadat. Adat patuhan, sumbungan niya, maadat. Maita, hangka sistema sila haraatan, hangka sistema sila haliang, hangka aturan sila. Tayan mga tuhan. Nah, uno pa yung wasihat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kato taniyo. Hamuk masa, injunjungan alayhi salatu wassalam, yagbak niya, dahil mga favorite niya sahabat. Favorite niya rakatan, sakawa aon nakabidda. Dinari niya favorite niya ini. Ala adulluka ala afdalil ibadah. Mabaya kakaulaw niya. Panduan ko, paibadat nakabidda di nga katan ibadat. Magaan siya habaran, mabugat siya timbangan. Magaan siya harila. Ayan tuan. Magaan habaran, magaan hilapwal sindila, mabugat hatimbangan impahala. Nauno yan. Qultu bala ya Rasulullah. Inagi ko, ya Rasulullah. Huun, baitan na ka ako. Qala alayhi salatu wassalam, husnul khuluq. Para yaway nadat mo magtuhan. Ayan doon. Ang katan ibadat tanyo imbungan niya rayaw pangadatan. In resulta niya dayaw pangadatan. Sakaliin tawiyaon bang ihapdi ang panakaw ning kaya na naman niya sadya kansug. Bukon kansug, dayaw parasahan. Nabang kansug, nanistap, mabaya na kumaon. Bang dayaw parasahan, na yanto na. Bangin pagkaon, ihapdi, kaw na kaong dayaw parasahan, ingkatan ibadat, bang munahinang, labi rin dito, bukon hat dayaw parasahan. Husnul khuluq. Akuyaran kau sintuhan. Apabila kau kiakuyaran sin Allah subhanahu wa ta'ala, palasahun kay munatasin langit, palasahun kay munababaw singgum. Mga anak ka po, magkagunahan na kita niyo masan na tuwing. Naging narinis na in manusia, magtataw din manusia, magtataw din sumulang pakabayaan sintuhan. In bariman usugiwan bariman babae. Maguhugutin atay nila patuhan. Maguhugutin suara nila, maglapal sing kabayaan sin Allah Ta'ala. Maguhugut. In pito ang gauta baran nila, mag-amal. Pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karua. Mabugat at timbangan ang karayawan niya as-sukur. Pataurain hundong muraing sin buko. Tuway kau musbihib patuhan.
Ay mo patawrin lapal mo, haway pahala. La tatalaffaz biduni faida. Ay mo palabti ka indila mo. Hari mo hikabak pahala. Imarayaw. Basa sa dyan hikad simud mo. Lumabti. Pakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Magbasa sing Quran. Magjikir. Allahu subhanahu wa ta'ala. Amuyad to mga anak po. Kahinapusan. Kaya kuyag kato taniw. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyawot nin waktu tubtub na hajarid to murah-murahan madawhat taniw ing kabayaan sin Allahu ta'ala. Ayaw na to sa jada utun daw hatuning kabayaan na to. Uuhon na timbaran na to. Pamag-addat kita niyo marayaw patuhan. Apabila rin mayaw yung pangaddatan na to. Tudyo patuhan. Dumayaw hantara na to pagkahi. Karunahan hamasa na to. Uuhon na to. Injasad na to. Iwan sinyawalihan na to. Makaroon na to hamalan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si mga sila nakaw. Timapil sila panghindu. Wala sila myuta. Dahil nga panghindu. Dahil Allah ta'ala hiyatud sin nabi nila iwan karasulan nila. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at tawfiq wa sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana nas'aluka wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله